Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 22 Zen. Nou demar avek bann gran tit. Premye faz travay renovasyon lo lekol primer Bel Eau in konplete e Minister Ledikasyon in deza idantifye lezot lekol priyorite kot pou konmans ouswa termin travay renovasyon dan kad lanfaz ki i pe mete lo amelyorasyon lenfrastriktir bann lekol. Prezidan in dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal Servis Piblik demen le 23 Zen, dir ki sa lazournen i en lokazyon kot nou selebre bann valer ek verti bann travayer sa sekter. Departman Sanzman Klima in donn en bilan lo travay retir gravye dan bann larivyer dan lavil ki'n konmanse semenn pase. Lentansyon se pour fer delo dan sa bann larivyer sirkil pli byen. Touzour dan nouvel tanto, Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon konsernan kou lavi anmennen par MNA Grand Anse Mahé, tandis ki MNA pour Mont Buxton, li in demande touzour atraver mosyon ki prosedir pas bay lo bann zil i ganny revwar. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel in sinyen lakor avek Lazans Swen Lasante kot i pe donn son langazman pour kontinyen donn sipor gouvernman dan zestyon pandemi COVID-19 e pour promot kanpanny vaksinasyon. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Minister Ledikasyon pe met lanfaz lo amelyorasyon lenfrastriktir bann lekol pour donn etidyan sa meyer lanvironnman pour laprantisaz. Sa minister in deza idantifye serten lekol konman priyorite pour konmans ouswa termin travay renovasyon lo zot lenfrastriktir. Sa sirtou apre ki Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in ganny sans vwar pour li menm progre travay ki'n ganny fer kot lekol primer Bel Eau, kot premye faz in konplete. Koud lapentir, kouler paviyon pei, nouvo lafnet, twatir e dalo, sa i serten bann sanzman ki kapab ganny vwar avek lizye lo batiman ki abrit bann laklas P1 ziska P6 lekol primer Bel Eau. Se anfet sa ki Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ek son delegasyon in vwar lo son vizit kot sa lekol. Nou a rapel ki travay renovasyon lo sa lekol primer ti konmanse boner Fevriye e la in terminen avek zis bann laport pour sanze kot sa 18 laklas. Ler mon ti vini an Zanvye, nou ti pas kot lekol, nou ti war lekol i en pti pe, en pe sal, i en pe pa zoli. La nou'n fer en premye faz, netwaye, penn, fer li zoli, met li dan en leta konvenab. Mazinen nou ti bezwen repous larantre lekol, dezyenm term, nou ti bezwen repous li en pti git pour en semenn, zis pour nou kapab, pour sa lekol an partikilye, pour li kapab fini sa travay. Mwan, ler mon'n gete mwan menm, mwan, mon satisfe. Opre de sa ki mon ti war an Zanvye, fantastik. Travay zoli in ganny fer e pour nou sa i en zoli lakonplisman. Travay ki'n ganny fer lo sa lekol ziska prezan i zis premye faz renovasyon ki pou ganny fer lo sa lekol antye. I reste ankor lezot bout kot sa lekol pour travay lo la, parey kot bann lofis ladministrasyon, e sa i pou dan dezyenm faz. Premye faz sa proze renovasyon in kout gouvernman 2.3 milyon roupi. Kanta kou pour sa proze renovasyon lekol antye, li in ganny estimen a anviron 5 milyon roupi. La tou bann laklas in fini ganny penn, me selman bann lezot building i pou osi enportan akoz devan nou lekol la, ou pa pe war son zoli, akoz i devan pa ankor fer, so nou espere pour dir sa dezyenm proze pa tro tarde, minister i ava fer le neseser pour ki sa dezyenm proze i kapab konmanse byento. Pour nou, i pou anmenn en gran benefis. Enn se ki pou aport sekirite pour nou bann laklas, pour nou bann zanfan, e apre i fer li pli gou pour manrmay leve dan bomaten pour zot vin lekol. E sa i pou nou, nou swete i pou anmenn bokou plis pour nou laprantisaz, akoz zanfan pou anvi aprann, ki pou anmenn bann pli bon rezilta pour nou lekol. Envestir pour amelyor leta lenfrastriktir bann lekol i zisteman pwen for ki Minister Ledikasyon i oule met lanfaz lo la. La ki'n arive, nou'n osi konn bann diferan priyorite e bann diferan severite dan bann lekol, bann lenstitisyon, e nou annan en plan ki mannyer nou pou adres sa apartir la konmela e osi a long term, menm pour lannen prosen, ki mannyer nou pou adres sa bann keksoz. Par egzanp, i annan lakres Anse Kerlan Praslin ki lo nou plan, i annan fini lekol Belonie, fini lakres Anse Royale, i annan osi bann lezot pti lekol ki pe tanzantan pe rapel nou pour dir wi, zot annan bann keksoz ki neseser aranze, e nou bann tim proze in deza konnen lekel sa bann lekol, La toudswit osi, mon mazin lekol La Digue, ki menm si nou, anfen, nou pe rod finans pour fer li an antye, me nou pe deza osi kapab secure en pti larzan pour nou kapab fer serten amelyorasyon, akoz nou anvi ki tou marmay i lekol dan en lenfrastriktir ki konvenab e ki byen. Dezyenm faz renovasyon lekol primer Bel Eau i ekspekte konmanse osito ki minister i ganny finansman. Minis Valentin in osi donn en mizazour lo renovasyon ki pe fer lo lekol primer La Rosière, ki in dir i osi enn bann priyorite son minister. La in dir ki i annan serten travay ki pou ganny fer lo en bout batiman pour omwen en group zanfan i kapab retourn kot sa lekol. Lekol La Rosière, tim proze in war pour dir sa bout ki nou ti krwar pou kapab, ki ti kraz net. Proze enzenyer in dir nou non, sa bout i kapab ganny sove. E la ki pe arive lekol La Rosière, tim pe gete ki mannyer zot pou remoderniz e rearanz sa bout ki ti'n fele, pour ki omwen nou kapab servi, akoz i annan sa bout ki ti'n fele li. E obor sa i annan en lot bout ki bon. Alor nou pou rearanz sa, pour gete ki mannyer nou kapab retourn en group marmay La Rosière dan kot sa plas. E apre, byensir, dan lavenir, nou rod provizyon pour nou fer sa lot konstriksyon lo sa dezyenm plas pli ba. La i ava ganny en konstriksyon nef. Me sa ki mesaz ki nou anvi dir ozordi, se ki sa bout kot ti krwar pour dir pa kapab servi, bann enzenyer in gete, i dir kapab reservi, kapab reganny aranze. Me byensir, fodre aranze, e provizyon pe ganny fer pour ki si tou keksoz i mars byen, an Zanvye, nou pou'n fini sa bout reparasyon. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki Lazournen Servis Piblik i en lokazyon kot nou selebre bann valer ek verti bann travayer sa sekter. Sa i dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal Servis Piblik demen, le 23 Zen. Tenm sa lazournen i rekonstri pli byen apre COVID-19 par ranforsi bann partenarya inovatif pour zwenn bann target devlopman soutenab. Prezidan in dir ki nou konnen atraver listwar ki progre imen in bouze pa zis atraver bann dirizan byen koni, me par zonm ek fanm ordiner ki krwar ki sanzman i posib. In dir ki ozordi nou apresye e rekonnet travayer sekter piblik dan zot travay anver kominote ki zot servi, osi byen ki zot kontribisyon dan devlopman nasyonal e prosperite Sesel, anliny ek aspirasyon e legzekisyon Vizyon 2033. Sef Deta Seselwa i kontinyen son mesaz an dizan ki nou bezwen rapel Azanda 2030 e target nou'n mete pour akonpli bann target devlopman soutenab, SDG, e promes kolektif pour pa kit personn deryer. En parti enportan sa Azanda 2030 i SDG 16, ki enkli en langazman pour konstri bann lenstitisyon efektiv ki rann kont e ki enklisiv lo tou nivo. E travayer sekter piblik i annan en rol enportan pour zwe ladan. Prezidan i kontinyen son mesaz an dizan ki en servis piblik ki efektiv, ki rann kont e ki enklisiv i lakle pour delivre tou bann target devlopman soutenab, e Sesel in reisi fer bokou sikse. In met an plas bokou mekanizm pour fasilit sa prosesis e gouvernman pou kontinyen siport sa bann aksyon. Prezidan Ramkalawan i dir ki nou konsyan ki COVID-19 in anmenn bokou defi pour servis piblik, me in osi anmenn nouvo nesesite pour servis nimerik gouvernman, nouvo fason pour fer keksoz e plis demann lo servis ki egziste. Travayer sekter piblik pe adapte avek en nouvo normal pour fourni en servis pour sekter piblik e alor montre rezilyans e vin pli rezoli pour adapte ek bann sirkonstans ki pe sanze. E Prezidan in dir ki pour sa i felisit travayer sekter piblik. I dir i rekonnet kontribisyon travayer sekter piblik pour zot devosyon e zefor dan zot travay respektif anver devlopman pei. I dir annou dedye sa lazournen pour montre nou travayer sekter piblik ki mannyer nou apresye zot e annou kontinyen ek sa lespri sa lazournen pour larestan lannen. 3000 a 3500 tonn gravye e bann labou ki'n akimile pe ekspekte ganny ranmase apre ki netwayaz i konplete dan bann larivyer ki'n ganny idantifye. Sa i bann larivyer dan lavil e son zalantour. Departman Sanzman Klima i dir ki bann devlopman lo montanny i parmi bann fakter ki pe fer plis gravye e labou akimile dan sa bann larivyer. Sa departman in donn en bilan lo mannyer travay pe ale pour tir gravye ek labou ki'n akimile. Nou a rapel ki 3 mwan pase, sa bann larivyer ti bouse e okazyonn linondasyon dan zot zalantour an rezilta gro lapli. Travay pour retir bann gravye, bann labou ki'n akimile dan bann larivyer an vil e Mont Fleuri ti konmanse Vandredi le 10 Zen. Sa i apre plis ki en mwan ki ti annan lavertisman pour rod kontrakter pour fer sa travay. An tou, ti annan 19 kontrakter ki ti anvoy zot laplikasyon, nef ti tender pour sa louvraz e kat ki'n gannyen. I annan sis larivyer pour netwaye, kat dan lavil e de dan distrik Mont Fleuri. De kontrakter in ganny de larivyer sakenn pour netwaye e de kontrakter in ganny en larivyer sakenn. Arene Contractor pe netway larivyer Moussa ki pas devan Katedral Immaculée Conception e ale devan Unity House e larivyer Mentree ki ant Camion Hall e ansyen supermarket STC. Pour le moman, i pe fer larivyer Moussa e ler i fini pou konmans lot larivyer. Travay excavator, nou konmans bouz dan lamar, pouse. Nou servi bridge pour fer nou fasilite, petet fer nou donn en bon koperasyon. Nou secure bann pti fil ek bann delo, whatever, and secure li. Napa okenn difikilte. Nou konmans anler kot, anler lo pon Beloni, nou fer manually. Nou koup bann overhang, bann dibwa, whatever it is. Apre nou fer manual, apre la nou pe fer masin, sa la. Sa trwa lezot kontrakter i Sun Excavation, ki pour Mavis Lafortune, ki pe netway larivyer Kene, obor lekol Mont Fleuri, e larivyer La Poudrière, ki pas obor Cable and Wireless. GNS, ki pour Sandy Laporte, ki netway larivyer Saint Louis, ki pas obor car park gymnasium, e Monaco, ki pour Donald Monnaie, ki pe netway larivyer Rochon. Zofisye Senior pour Sanzman Klima kot Departman Sanzman Klima, Hendrick Figaro, i dir ki bann travay pe al byen, menm si i annan detrwa kontrent. Nou annan high tide ki malerezman pa dan nou faver, e apre osi mouvman dan lavil, trafik e mouvman dimoun i fer ki, menm si nou ti ava kontan progres pli vit, be i slow nou down en pti gin. Me kantmenm sa, i en fakter, i bann fakter ki nou ti'n pran kont, e therefore, sa dirasyon letan ki nou'n donn bann kontrakter pour travay lo la, mon byen krwar pour dir ki zot ta kapab met sa kantite letan ki nou'n donnen. Sa ki nou'n dekouver, se ki nou pe vwar pour dir i paret nou pou ganny en logmantasyon rikord dan lakantite silt ki nou pe retire sa voyaz. I posib devlopman dan bann elevasyon en pe pli o dan montanny, ouswa osi par sa fenomenn ki nou ti'n fek gannyen resaman, gro lapli ki ti'n tonbe, ki'n enfliyans en pti pe lakantite silt ki malerezman in desann e i pe impede lo sa bann flow delo. Me par kont, parey mon pe dir, avek sa larivyer an plis, Roson ki nou'n met osi ladan, nou pe ekspekte petet nou ava ganny ant 3000 a 3500 tonn. I annan bann kab e tiyo ki pas dan bann larivyer kot salte i pri ladan. E Msye Figaro i dir ki sa size i ankor pe ganny diskit lo la. Komite Utility, subcommittee anba Planning, zot ti'n deza annan plizyer travay larmonizasyon ki zot pe fer vizavi sa bann servis. Be toutfwa, zot annan ankor la travay ki zot pe al fer pour ki zot kapab pli byen ranmas sa bann difil dan bann larivyer, ansanm avek Lazans Lenfrastriktir. Departman Sanzman Klima pe osi fer en evalyasyon pour gete si zot pou fer netwayaz dan sa larivyer ki pas akote Alliance Française ziska kot Fresh Cut, Plaisance. En evalyasyon pou osi ganny fer pour fer sir ki tou in pas dapre lenstriksyon dan kontra. Sa bann gravye ki'n ganny anmase i deza pe ganny mete lo en bout later Perseverance e Lazans Netwayaz e Zesyon Salte, LWMA, pou servi pour plant avek, pour anbeli lavil. En dife in pran kot batiman D Complex Providence bomaten. Dapre Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, sa dife ti'n konmans dan bann debri ki ti par deryer sa batiman. Ti ver 10h40 ki Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz ti ganny alerte lo sa lensidan. Dapre portparol lazans, Jones Madeleine, sa dife pa'n okazyonn gran domaz e ti'n preski fini ganny met anba kontrol letan zot ti ariv dan landrwa kot dife ti pe pran. Mon ganny call ver 10h41, konmkwa i annan dife dan en building, Providence, opposite kot Chapa. So, deswit nou deploy nou trwa masin ki'n vini, in pran nou apre ek sa trafik ki annan. i en pe konzeste, nou pran apepre 8 minit pour nou ariv lo scene e nou ti'n arive, erezman, sitiasyon ti fini ganny met anba kontrol e la nou'n zis vini e fer sir ki tou keksoz i fini. Napa nanryen grav ki pou met dan danze, ni menm lavi, ni menm propriyete. I annan enn de bann fire extinguishers pa ti pe marse, ki ou annan pour dir lo la? Fire extinguisher in marse. Lo la son dat in due servicing. So, zot ti merit fini fer servicing dapre lalwa. Keksoz ki pa'n marse, son fire hose reel ki napa delo, sa zot bezwen gete, fer sir ki i konekte anytime. E an plis, avan ki i ganny occupancy building, sa bann keksoz sipoze pe marse. Akoz i pa marse, sa bout ki la fodre nou al rode apre. Dapre en kominike lapolis, sa zonm 33 an sorti Mont Buxton ki ti'n ganny arete yer konman sispe dan lanmor Romenta Wadugoda Pitiya, ne Estico, in pas ankour e ziz in ordone ki sa sispe i rimann pour 14 zour ziska apre. Antretan, lapolis i kontinyen avek son lanket dan sa enn ka. Touzour dan kominike, lapolis in raporte ki en garson 15 an ek en zonm 28 an sorti Anse Aux Pins in ganny arete an koneksyon avek lasezi anviron 381 pye kanabis. En zonm 30 an sorti Bel Ombre, li in ganny sarze pour en seri kas lakaz e vole dan rezyon Fisherman's Cove Estate, Bel Ombre, e in rimann pour 14 zour. E dan en ka vol kont touris ki ti arive an Fevriye sa lannen, en zonm 45 an sorti Glacis in kondann 5 an prizon pour lofans vol an servan vyolans ki ti arive dan en letablisman touristik Mare Anglaise, Beau Vallon. E dapre en kominike Biro Anti-Narkotik dan Lapolis Sesel, sa semenn, en zonm Namibyen, Petrus Johannes Vermeulen, aze 31 an, in kondann 5 an prizon pour lofans konplo pour enport 694 gram kokain ki ti ganny trouve dan son bagaz ler i ti ariv lo erport enternasyonal le 26 Oktob lannen pase. I ti sorti Namibi an pasan par Sid Afrik e Letyopi avan ki i ti ariv Sesel lo en vol Ethiopian Airlines. I ti pled koupab pour sa sarz kont li e letan ki in fer lo rimann pou ganny tire lo son santans. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon konsernan kou lavi anmennen par MNA Grand Anse Mahé, Waven William. Sa mosyon i dir ki swivan bann mezir anonse ki pou ganny enplimante par gouvernman, Lasanble i demann gouvernman pour kontinyen revwar, an plis, afiramezir ki lekonomi li permet pour soulaz sirtou bann ki dan difikilte ek kou lavi. Manm Lasanble ti konmans koz lo sa mosyon depi ver 2 er en kar yer, swivan prezantasyon par MNA Waven William, ki ti dir ki i annan kous popilasyon ki pe ganny afekte par logmantasyon dan kou lavi. Sirkonstans vilnerabilite Sesel ki depan an mazorite son bezwen lo enportasyon ki koute, e pri transportasyon, pri karbiran pour lenerzi, e pri komodite ki gouvernman e enportater napa kontrol lo pri, ki pe kout pli ser. Wi, pou kout nou tre ser akoz fek anonse par bann pei devlope, tel parey Lanmerik e Lerop, ki sa lager i kapab dire pour dezane, Msye Speaker. E ki sa i vedir pour pti Sesel? Pour nou ki konsyan son posib reperkisyon lo nou pti pei, nou pou konpran akoz ki mosyon pe demann gouvernman pour kontinyen revwar firamezir. Pa ganny tante akoz eleksyon 2025 pour pran bann desizyon fou e agrav plis lekonomi pour donn lopozisyon rezon pour kontinyen met realite an deor konteks. Manm LDS ti koz an faver, an dizan ki gouvernman i deza pe pran serten mezir e ki annan lezot ki pou anonse byento. Depi le 1er Me 2022, dimoun ki benefisye avek welfare in benefisye ek en logmantasyon 32% dan zot lasistans, sorti 3945 roupi pour vin 5224 roupi. Sa in vin apre 10 an kot ASP in revwar bann rates welfare. Diskisyon ek PUC in ganny fer pour i kapab donn bann dimoun vilnerab en rediksyon omwen 300 roupi lo zot bil elektrisite. Me manm US ti amann sa mosyon pour demande ki gouvernman i pran aksyon pli konkret an sa ki konsern kou lavi e sipor kominote biznes. Dir nou dan transportasyon ki ou pou fer, pou fer desann kou pour bann peser, kou lavi pour bann kontrakter, pour ed dimoun kapab, bann ki pe ganny difikilte fini zot lakaz, fini ki pa kapab afford loan. Ki konversasyon ou pe gannyen avek bann labank, bann dimoun ki'n lans dan biznes, ki zot war zot pe struggle, oubyen sa grace period i pe anmar zot ek sitiasyon lavi ki ladan, ki annan konversasyon ki'n extend oubyen ki redwir serten lentere ki kapab donn zot letan pour zot kapab stabiliz en pe, zot osi kapab balans pri. Kote LDS ti reponn ki sa lamannman pa responsab akoz gouvernman i bezwen pran bann desizyon anmezir ki lekonomi i amelyore. Kot gouvernman pe al subsidize kou karbiran bann bato kargo pour ki fer Mahé Praslin, Mahé La Digue, ouswa ki fer Praslin La Digue. E sa bann keksoz zanmen gouvernman avan in fer, Mr Speaker. Zot pa'n enterese pour fer sa bann keksoz. Nou gouvernman deza pe pran bann desizyon pour ede redwir en pe kou lavi. Ki kou deplasman transpor i ava desann ler sa bann bato kargo i ganny sa subsidy, i ava ed nou bann dimoun. Mr Speaker, nou bezwen pran bann desizyon dapre nou mwayen, bann desizyon ki responsab, ki byen kalkile, pa bann desizyon ki pou fouy en trou pour met nou pei pli dan fon. Tandans deba ti montre ki, an fen kont, LDS pou vot kont sa lamannman, e se sa ki ti arive. Letan deba ti kontinyen lo mosyon orizinal, dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti repran sa kestyon ki mosyon pa al ase lwen. Nou santi pour dir ler gouvernman pou pran zot mosyon dan sa fason, son lapros ki i pou pran, se ki i pou vin avek bann mezir piecemeal, e sa bann mezir ou pou ganny li dan diferan fason, atraver diferan versyon, atraver diferan dimoun. Si ziska la zot kapab dir mwan ki mezir reel e tanzib ki gouvernman in pran, mon ti a konpran. Si nou koz lo mezir ki pou al ganny pran, nou'n war ki minis in dir nou dan Lasanble, in refize donn nou lenformasyon, in dir nou espere, en minis i refize donn nou lenformasyon dan Lasanble, e nou konman Lasanble nou aksepte sa. Letan i ti ferm deba, Msye William ti dir ki gouvernman pe deza pran bann mezir firamezir. Sesel pe viv en mirak atraver desizyon brav, pridan e saz depi apre eleksyon atraver bann mezir ki pa popiler, ki pa pou enfliyans pep pou vot pour nou si eleksyon i fer demen bomaten, Msye Speaker. Nou pe azir parey sa paran lontan ki parey dan Labib i osi endike ki en kout roten pa pou fer zanfan ditor, si i ganny fer an bonn fwa. Sa gouvernman pa pe pini Seselwa letan in pran bann mezir ki'n met nou dan pozisyon pour retir serten pwa fardo det e asire ki saler travayer Seselwa i ganny mentenir, ki nou dimoun aze i kontinyen ganny zot pansyon, ki bann ki ganny sipor akoz zot otreman kapab, zot osi ganny zot sipor parmi lezot ankor. Mosyon ti pase avek 18 vot pour, 0 kont e set manm pa'n vote. MNA pour Mont Buxton, Gervais Henry, in demande atraver en mosyon ki prosedir pas bay lo bann zil i ganny revwar. Dan son mosyon, Msye Henry in demann gouvernman pour fer en lanket dan lis bann zil avek bann endividi prive pour etabli si pei i benefisye ekonomikman. Dan lentrodiksyon pour son mosyon, MNA Gervais Henry ti konmans par eksplik lavantaz e dezavantaz sistenm pas bay. I ti donn serten legzanp lo bann later ki annan bay lo Mahé ek Praslin. Apre i ti pas an revi bann laranzman pas bay lo lezot zil granitik. Sainte Anne depi 2002, pour en sonm inisyal 1 milyon dolar e en rent 250 000 dolar toulezan, e sa sonm pou ganny, dapre kontra, ganny ogmante 10 poursan tou le 3 an, ziska ki pou ariv lo en ceiling 50 000 dolar. Pa tro lwen avek Sainte Anne, i annan Lil Long, ki li en sonm 3.8 milyon dolar ti ganny peye pour en lease 49 an pour konstriksyon en devlopman touristik 55 vila a en sonm 53 milyon dolar. Me nou konnen pour dir sa zil i zis pe debout e sa devlopman in arete. I annan osi Lil Ronn. I annan en lease 60 an lo li, ki inisyalman son outright premium ti 1,120,000 roupi. E anyelman, i annan selman 1 roupi lease. An sortan Ronn, nou al Silhouette, ki an 2004, Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, ti siny en bay. Anba lagreman sa bay, sa lakonpannyen i pey sa ki mon'n vwar lo rikord piblik, selman 15,000 dolar tou le mwan, ouswa 180,000 dolar par an. Sa sonm i sipoze mont par 30% tou le 10 an pandan sa bay 60 an. Ti pou fer en lenvestisman sibstansyel dan lenfrastriktir lo zil Silhouette, pour benefis son bann rezidan, ki ti enkli konstriksyon en nouvo lekol. I vre, sa in arive. Ti sipoze annan nouvo fasilite lasante e sistenm tretman desarz parmi lezot keksoz pour donn en nouvo komansman popilasyon Silhouette ansanm avek en lanvironnman pli stab. Dan bann brosir touristik, Silhouette i ganny ponpe konmkwa i ankor pe gard laspe inik kiltir Kreol e kot laplipar tradisyon Kreol, enkli ladans avek manze, ankor pe ganny pratike e swiv. Mon demann mon lekor, par ki pe ganny pratike sa? Msye Henrie ti kontinyen son lentervansyon pour koz lo bann laranzman pas bay lo bann zil elwanye, an kontan bann ki IDC i zere, i ti donn plizyer legzanp, enn parmi ti sa enn ki IDC i annan avek lakonpannyen Blue Safari. Zot responsab pour anmenn viziter lo Alphonse, Astove, Cosmoledo avek Poivre, partikilyerman pour fer aktivite fly fishing. Zot bann bungalows e vilaz lo Alphonse, dapre lenformasyon lo internet, i kout ant 1050 a 7000 dolar pour reste ladan. Sa menm lakonpannyen ti deklare lannen pase ki akoz sitiasyon COVID-19, zot in fer en pert 8 milyon dolar atraver bes dan reveni touris. Alor, Mr Speaker, sa i bann rezon pour regard pli pre ki kantite lepep Seselwa e lekonomi pei pe benefisye atraver sa bann laranzman, letan en konpannyen i koz sa kalite larzan ki pas dan son lanmen. Ti annan trwa MNA LDS ki ti partisip dan deba lo mosyon MNA Henrie, tou le trwa ti siport sa mosyon. I fer mwan mazin osi Zil Felisite. Li osi ti ganny lease par en prive. Me nou Seselwa ki enkli Praslinois e Zil Pros pa ti konnen konbyen ti koute, konbyen ki gouvernman pe benefisye. Nou gouvernman e bann ki zer nou resours i bezwen fer sir ki tou desizyon ki ganny pran i donn en benefis tanzib nou lekonomi e nou popilasyon. Menm si bokou nou sitwayen pa pou kapab vizit tou sa bann zil, zot in annan konfyans ki ler sa bann zil i ganny devlope, i pou annan en retonbe lo zot atraver en benefis ekonomik pour nou pei. Be le pwen se i enportan, Mr Speaker, pour ki lenformasyon i ganny donnen avek lepep Seselwa an relasyon avek fonksyonnman nou bann zil. Ki pe arive lo bann zil? E ki nou'n lease? Konbyen sale nou annan? Ki popilasyon nou annan laba? Ki bann demars, ki bann tranzaksyon ki annan atraver sa bann zil ki apel pour Sesel? Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Manm ki vot kont? Vot lo mosyon, 16 manm in vot pour, 0 kont e in annan 8 abstansyon. Sosyete Lakrwa Rouz i angaze pour kontinyen siport Minister Lasante dan bann demars pour konbat pandemi COVID-19. In sinyen lakor avek Lazans Swen Lasante apremidi pour donn lasistans kot i neseser e in osi fer donasyon plizyer lekipman ki pou ede dan sa travay. Vis Prezidan Sosyete Lakrwa Rouz, Gary Henry, e Depite CEO Minister Lasante, Kathleen Cecil, i siny lakor lo lapar sa de antite pour konkretiz zot langazman pour travay ansanm dan lalit kont COVID-19. Sa seremoni ti dan prezans bann reprezantan Sosyete Lakrwa Rouz ensi ki bann reprezantan Minister Lasante. Sa lakor pou etabli en partenarya formel ant de parti e asire ki annan en bon kolaborasyon dan lenplimantasyon bann proze konzwent ant le de parti. I annan plizyer aktivite, nou pe ede pour al zwenn bann dimoun vilnerab dan bann kominote. Parey la nou'n konmans en progranm pour al donn vaksen bann dimoun dan Les Mamelles, Anse Boileau, English River. So, atraver sa partenarya ek bann ners, nou pe organiz nou dan sa fason. I annan osi en demann pour annan en lekipman pour kapab transport vaksen Praslin, La Digue, ki nou pe travay lo la. E osi nou pe travay ek bann lekol pour regarde ki mannyer zot kapab amelyor zot fasilite, enn pour manage bann zanfan dan lekol e osi pour pas lenformasyon lo COVID-19, akoz malgre in desann, i pa ankor ale. Sa lagreman i defini sa partenarya pour en proze ki siport repons vizavi pandemik COVID-19. Sa i enkli bann mezir pour kontrol sa pandemi, ki enkli progranm vaksinasyon e bann mezir pour enform e angaz kominote pour redwir lenpak sa pandemi lo nou popilasyon. Touzour dan sa seremoni, atraver en zes senbolik, Vis Prezidan Sosyete Lakrwa Rouz, Gary Henry, ti prezant Lazans Swen Lasante avek plizyer lekipman, ki ti osi enkli bann tablet elektronik. Mon krwar i a fer en gran diferans pour tou nou travayer, dan lafason ki zot kapab delivre servis a en nivo de kalite. Nou pe fer sa premye donasyon atraver en don sorti kot USAID, pep Ameriken ki pe fer tou zot bann zefor pour ede konbat COVID dan lemonn. Atraver nou federasyon Lakrwa Rouz e Krwasan Rouz, zot pe ed plizyer pei. Par egzanp, dan larezyon, Moris, Komor, Madagaskar, Sesel in benefisye, e osi lo kontinan, i annan lezot pei ki pe enplimant sa proze. Isi, nou bezwen travay an partenarya avek Minister Lasante, Minister Ledikasyon, akoz zot ki pe at the forefront of sa batay kont COVID-19. Nou pe rod persepsyon, parey nou konpran, nou annan en kanpanny vaksinasyon. Premye vaksen byen pase, dezyenm, trwazyenm, nou en pti pe retisan, katriyenm, nou pe al lo la, me nou bezwen find out akoz dimoun pe vini, akoz zot pa pe vini, pour nou kapab fer bann mesaz ki permet zot ganny vaksinen kont sa maladi. Juliette Albert, ners ki atase avek lekol pour rezyon Nor, ti rekonesan anver sa donasyon. The sponsors is vital to our program. It will surely facilitate our reporting, especially with the tablet. And since we've been having this pandemic in Seychelles, it's been a problem for our reporting in the program. And with the backpack, it will help us and it will be more uniform and be more professional. Bann legliz katolik aprezan annan en protokol ki konsern bann levek, pret e dyak. Sa dokiman pou ganny servi konman en dokiman referans dan ka ki annan alegasyon agresyon seksyel ou nenport ka labi lo miner ki enplik pret, levek e dyak. Sa protokol pou ganny servi pour sa akize osi byen ki viktim. Sa dokiman pou osi servi konman en zouti prevansyon. Monsenyer Alain Harel, ansanm avek sanselye Legliz Katolik Edwin Mathiot, i siny dokiman ki pou permet legliz konnen ki desizyon pou pran dan ka en alegasyon labi ki ganny raporte kont enn zot manm legliz. Sa i pret, levek e dyak. Sa protokol i fer ki bann direktiv ki'n donnen par bann levek Losean Endyen i vin pli konkret. Si vreman sa alegasyon la, li paret en pe solid, levek pou bezwen pran bann mezir de prekosyon. Se kapav fer ki sa pret la na pli ganny drwa zwenn en zanfan, en group zanfan. Sa pret la na pli ganny drwa al dan lekol. Sa pret la na pli ganny drwa selebre lames an piblik. Sa depan de bann sirkonstans, bann alegasyon, bann gravite, anfen, kwake tou sa ki tous miner grav. Responsab dyosez Victoria i dir ki an ka okenn konplent, premye demars ki sa viktim bezwen fer, se al met son konplent devan lapolis. Al vwar bann departman ki annan pou fer avek proteksyon zanfan. Monsenyer Harel i dir ki an menm tan, legliz pou fer son lanket preliminer ki pou ganny fer par en komite. A se stad la, pour nou par, nou, nou pa kapab anpes en viktim koze, me nou, pour nou par, a se staz la, nou pa, se konfidansyel. Epi, sa lekip danket, ekip preliminer, donn byen vit, la nou pas, se kestyon de 24 er la, 48 er la, se vit, vit, donn bann rekomandasyon levek. Mon fer en dekre konmkwa lanket preliminer in pran fen, e la mon ekrir a Rome, ganny en minister a Rome ki apel, en minister tre enportan, ki apel la Congrégation pour la Doctrine de la Foi, ki petet le minister le pli enportan, ki tous tout ce qui concerne la foi et les mœurs de l'Église. E donk, nou anvoy en rapor o Congrégation de la Doctrine de la Foi, e zot ki pou dir mwan mentenan ki mars mon bezwen swiv. Langazman legliz dan en tel protokol se pou anmenn laverite e asir lazistis dan ka okenn alegasyon agresyon lo miner koze par en pret, dyak ou levek. Sa dokiman pou permet ki sa viktim osi ki akize i ganny tou respe. Kan mon pe siny sa, Per Mathiot ek mwan nou pe pran langazman la. E si demen maten mon kasyet en alegasyon, ben mon responsab. Penalman mon responsab, me sirtou mon responsab ankor pli enportan pour mwan moralman, dan mon konsyans. Monsenyer in dir ki dan okenn ka kot en pret, dyak, levek i ganny trouve koupab pour okenn ka lagresyon, kot zot bezwen al fer zot santans prizon, legliz pou napa okenn lanpesman. Se ilegal, mon pa ganny drwa fer sa, se kapab pourswiv mwan an zistis, me pli grav pour mwan, an tou le ka, ki lazistis ankor, se mon moral, se mon konsyans. Mon pa ganny drwa fer sa. Okontrer, parski deryer sa protokol la, le bi, se fer laverite. Byensir ke le kler, konm tou dimoun, li osi ganny en drwa a se defann, e so bann drwa fondamantal bezwen respekte. E sa osi enportan, fodre pa, konmdir, nou fini en dimoun avan ki li zize. Touzour annan pou fer avek sa protokol, sa ki kapab remarke, se ki napa nanryen ki koz lo bann relizyez. Levek in dir ki mazorite bann abizer i bann zonm, me fodre pa met de kote bann madanm osi. In la fer resorti ki annan en protokol ki deza egziste pour zot. Prosen protokol pou annan pou fer avek bann dimoun ki responsab bann mouvman konportman dan legliz.